Hai Dode. Hai Dode. Halo. Halo. Ketemu lagi Ketemu lagi sama sama siapa? Dode. Dode siapa? Dode Oka. Oka siapa? Ayo, Oka siapa? Oka Boy. Oka Mahendra. Woi, pinter. Sekarang mau ngapain ya? Mainan eskapator. Unboxing. Iya. Mau unboxing? Iya. Mainan. Iya. Mainan apa? Mainan Dode. Apa mainannya namanya? Itu ya? Iya. Oh, itu. Mainan apa? Eskapator. Eskavator. Ayo kita buka yuk. Ayo. Ayo dibuka. Gimana ya? Sini. Gimana caranya? Ayo. Sini. Ya. Wow. Wow. Wow, bagus sekali. Wih. Eskapator. Eskavator bener namanya. Ini namanya mainan Mainan eskavator ya. Wow, gede sekali ya. Iya. Ini pakai baterai ya, Dode ya? Iya. Itu Bisa jalan ya? bisa. Oh, kita lihat dulu yuk. Oh, ini apanya ininya? Ini nih apanya nih? Ini apanya? Itu mengangkut bias. Oh, pengangkut pasir. Ini apa namanya? Itu rodanya. Rodanya. Warna apa ini eskavatornya? Warna kuning. Oh, kuning. Kuning apa? Kuning apa orange? Kuning. Kuning ya? Rodanya ada berapa tuh ya? Rodanya 2. Kok 2? 1, 2, mana lagi? 3, 4. Ada 4 dong. Wih, ada tangganya juga. Apa lagi ada? Ini ada tangganya. Wih, ada tangganya. Ini ada tutup ya. Tutup apanya? Ini ada supirnya. Wih, ada sopirnya. Coba lihat di sini yuk. Mana? Oh, ini dibilang tangganya. Ini di sini tempat supirnya katanya. Oh, itu ya Dode ya supirnya ya? Oh iya. Dah, di mana sekarang hidupin? Coba di situ hidupin yuk. Wow, bisa gitu ya? Wow. Oh, bisa. Oh iya, bisa gerak ininya ya. Pengangkutnya tuh ya. Oh, isi lampu warna hijau. No, kemana dia? Oh, bagus ya. Iya. Wow, wah ada lampunya. Lampunya warna apa itu ya? Warna apa? Hijau. Hijau. Hijau bahasa Inggrisnya apa ya? Oh, bisa gerak. Wah, bagus ya. Iya, bisa gerak-gerak. Yo. Ambil Dede. Ambil eskavatornya. Ayo, kita matikan dulu yuk. Iya, pintar. Ayo Dede, hidupin yuk eskavatornya yuk. Wah, ada lampunya. Wah, terang sekali lampunya ya. Lampunya warna apa itu, Dede? Warna hijau. Oh, bisa gerak sendiri ya eskavatornya ya. Wih, lampunya terang sekali ya. Warna apa lampunya, Dode? Dode. Ayo bangunin eskavatornya. Bangunin eskavatornya. Sakit ya? Iya, bangunin dia, bangunin. Nah, enggak sakit ya. Ayo. Iya. Nah, wih, sayangin ya. Biar tidak sakit ya. Kenapa itu eskavatornya? Wih, terang sekali lampunya, Dode ya. Iya. Ini Wih, bisa gerak ya. Hei, kok jatuh gitu? Ayo matiin dulu yuk. Udah malam yuk. Matiin dulu sebentar, Dode. Lampunya terang sekali. Matiin dulu sudah deh, Dode. Jatuh dia meledak. Tidak, cuman jatuh biasa aja. Ayo matiin dulu yuk. Matiin dulu eskavatornya, Dode. Oh, udah.
Wih, bisa jalan samping. Ambil biar dia tidak jatuh. Main lagi. Oh, bisa. Nabrak deh Dode. Ada truk molen ditabrak juga. Nyangkut. Nah, sekarang kita simpan dulu ya. Simpan dulu, yang hati-hati dong. Iya, pinter. Tutup. Iya. Sudah? Sekarang sudah cukup dulu ya. Ya, dadah. Dadah. Sampai jumpa teman-teman. Nanti ketemu lagi. Iya. Jangan lupa like, Like. subscribe, dan komen-komen ya. Iya. Kok iya? Bilang nih, dan komen-komen ya. Jangan komen-komen ya. Ya, dadah. Dadah.